Verkið heitir Conjunctio sem latneskur titill eins og reyndar hin verkin á plötunni eru með latnesk heiti. Þýðir nærvera og svona spil við titil plötunnar. Það hefur líka smá skírskotun í eldra verk sem ég samdi sem heitir Absentia eða fjarvera og var sami í minningu pabba. Það hefur svona komið 2 áttum þessi titill. Verkið skipt í nokkra kafla og það var einhvern veginn alltaf hugmyndin að hafa þetta svona kaflaskipti svolítið kannski inspirerað af verkum Hafliða sem eru líka svona kaflaskipt og með mjög svona afmarkaðan músíkalskan karakter í hverjum kafla. Það var eitthvað sem mig langaði til þess að gera og svona minn hátt samt. Þetta eru allt svona einhvers konar óljósar minningar samt svona sem þegar við Sigurgeir höfum hist hér og þar í heiminn einhvers staðar þegar við höfum verið í námi hér og þar og langaði svolítið til þess að reyna einhvern veginn að ná þannig og við varum að hugsa jafnvel að gefa köflunum þannig heiti þegar við hittumst í París eða Berlín eða eitthvað. En það var svona einhvern veginn aðeins of konkrétt eitthvað. Þannig að ég fór frá því en á einhvern óbeinan hátt þetta svona einhverjar ferðaminningar held ég okkar vinnanna. Selló náttúrulega mjög eitthvað ótrúlega tengt mér og minni fjölskyldu. Þetta hljóðfæri sem Hafliði mætti með á heimilið og hundurinn okkar spangulaði við alveg svo mikið að Hafliði endaði út í bílskúr að æfa sig og giftist svo sellóleikara og eldri dóttirin spilar á selló og þannig að það selló einhvern veginn allt umkring. Þannig að þetta svona, þó ég spil ekki á það sjálfur, þá það hljóðfæri sem tengist mér rosalega mikið. Samt hef ég ekkert samið mikið endilega fyrir það sem svona eitt, aldrei fyrir Sigurgeir áður í rauninni, það hafi verið þá í kammermúsík samhengi. Ég nálgaði þetta mjög svona í rauninni svona intuitíft í rauninni. Það var svona svolítið svona léttleikandi byrjun í rauninni sem ég nota sem svona einhvers konar tónefni eða svona, ekki stef en einhvers konar, það einhver litur svona sem í gegnum verkið sem kemur strax í upphafsfrösunum einhvern veginn. Ég held að sé það svo sem alltaf með einleiksverk að þau krefjast dálítið mikils af flytjandanum og hann svo berskjaldaður einhvern veginn með efnið jafnvel þó að þau sé viðkvæmt eða einfalt þá er það bara erfitt á einhvern annan hátt. En það eru vissulega staðir hérna sem eru svona krefjast smá svona virtuositet sem hann vissuleikur sér alveg með og hefur lítið fyrir. En það var kannski ekki það sem ég lagði sérstaklega upp með að gera það eitthvað tæknilega ómögulegt. Og strengurinn sem slíkur hefur alltaf heillað mig alveg svakalega mikið og spilaði sjálfur á gítar og svona tengist strengjónum þannig á svolítinn hátt og þessi yfirtónar sem hægt að ná og flaututónar og allt þetta sem í opnir strengir og flaututónar og svona held ég eitthvað sem einkennir svolítið hvernig ég nota strengihljóðfæri. Ég svolítið heillaður af því soundi sem svona svolítið opið og resonerandi. Mér finnst það mjög gefandi einhvern veginn að koma reglulega að því að semja fyrir eitt hljóðfæri og bara hafa ekki fleiri möguleika versus það að vera og svo þá ennþá skemmtilegra kannski líka að koma að einhverju sem hefur fleiri möguleika. Þetta krefst annars af manni og glíman er allt önnur.
Þetta er þriðja verkið náttúrulega sem ég samið fyrir selló og það, maður svona líður sjálfum eins og ég sé orðinn eitthvað aðeins frjálsari í því hvernig ég nálgast hljóðfærið og en það er kannski erfitt að átta sig á því sjálfur nákvæmlega hvernig það birtist út af við. En mér finnst það eitthvað upplýði það samt að það sé komið svona meira í einhvers konar meiri frelsi eða léttleiki í því hvernig ég skrifa. Það er svona ekki alveg, þetta er meiri sko svona stream of consciousness verk heldur en hin tvö sem eru svona meira konceptbundin svolítið frá upphafi og þannig að held að sé þó maður getur örugglega heyrt einhvern þráð þarna á milli þeirra þá held ég að það hafi dálítinn annan karakter og einhvers konar mótvægi við hina hlið plötunnar sko.